Боксать идем, тетю была. Тебе сало. Бо сугар с ним, когда как будем. А себе кила хамир с ним, когда как будем. Дальнего стока полуфинага, которая будем из боя будем. Порока сирийский по хамовке не будет. Она бастала будем. Боксоном мил. Без лыжных. Республика чемпионов Дальнего Востока финалга финалистом он на межрегиональной гамме поставлен. Какие-то интересные солдаты, келен, он на Аллараби Стефаску тогар верим будем. О, верно, так по Василиевич келен, оскола дерсирите. О, он на Уэйм дерсирите, он на келен, олы будем, он на Василиевич тенгран. Бокса дерсирнехам, а вакан на делите. Он на дарсынан көп білу, онтан дальше ағалан ол. Екі дейінде 9 сұрлақ ол. 10 мұны. 9 сұрлақ. Ол 9. Төртіп түрге мейбірем. Аха, ол екі дейінде 9 класқа көс білу. Төртірге. Ақсыз класы біз таққа білерен. 9 класқа сентябрге сиен. Онтан ол ұны ұсқылауын төртірге білу. Онтан дальше 16 сұрлаққа Чырыштағы институтқа. Тұрсығыдым. Ол мұна бұрты ираққа жәрімдім. Училищенің біскі резерва хаңа арылығы да. Бұрты ираққа. Ол оны бидерам баран. Ото тұх күдік. Физический культура. Учутов. Тренер преподаватель болында. Тренерінен армияттан кәлем баран. Екі тігінші бебе жылаққа. Декабрға кейін бидем. Мұнтан бұға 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 Бестаха. Бестаха. Ага, залга. Паруска. Василий, это не так, а вам куда кровь? Да. А Василий, сколько это было, ханна ты видишь, это было, были. Бара, не фрукты уши, да, это было. Убоим, мяки, не хотят там быть. Двое родных, убоим, Абдукадиров, Джахангир, где они? Республика, хаста, ты был чемпиона. Мяки, не хотят там быть. Дисциплина то еще, а мы же дисциплина то, он тут туда на две хотят, это вот я еще иду ага, а режим ага, ну бета Примеры мы кадрер, это вот я, это турар. Меня хвала слухун о спортивной усколотен бокса салатын тренеринен Сахариспуркатын үтөлях тренере Василий Юрьевич Шестаков лелир. Василий Шестаков тренерский улетин маяга 1916 жылдан сағылан, күн бүгінгер дейі идетінен әңкелес оқты харылақтык, ситихиляқтык, үтес обастақтык үлелер. Бокса құрдық жүккөрдеяқ жылуыры-тулуыры әрейер, қытаны қонына бір ұрақын көріңер, үгі соғыны ұтчаты жарықтан, тарбақа баттанар спорт мастардарын чемпионлары итен тағарды. Жылырғы спорт комитет председателінен Василий Павел Васильевич Белилор өте. Басты көлемін мен бұл ставқа кене қағала бұтым. Бастан білі әбетсерім тұсту зал әте ұрыққы. Мен есейдетін аттығыр бар. Оны ағала бұтым. Олыр бұн ұттым. Мая школа тұтты, средне школа тұтты. Мая гуманитарный школа тұтты. Оны ағая оғы тұқтым. Гимназия, моя гимназия там олар жарықтан ағала алыптыр. Мен отчо боксана жарықтан ағала алыптыр? Мен Петров Афанасий Федоровичке жарықтан бұқтым. Онтан ойден ағаяқты күректі әм барам мұныттым. Уражай, республика, керемен оларды күтті бұтым. Тоғылғанлық оны құрдық сборный Республика сборная гриен китбета. Телоханды. Пюстяхлеры куваты. Антон, осконы битерама киремин. Югу университет киремин. Он надяр и тоху остык жарк там. Тренером. Александр Афанасьевич Тысытов. Марк Карлампиев. Была его именно маяттан ағылавытым. Но оларым етер гедетен бастығы тұлыттан узы. С нуля ағылавымын. Инікі қардуыларын, бастығы қардуыларыттан ұны. Үйретен керен бар бұқпыт.
Та олар уже бирақ делы бітерегер уже ағайы қоғы уже республика керен нестелес біттіреді. Кириллин Вася, Бурнашов Владик, тілер керендер уже нестелес біттіреді. Он тене хилигар уже через бисыл боламар уже те. Федоров Юлиан, Монастырия Париан, тілер туаттыр республика керендер уже бәйлерін уже Томасын республика оларугар уже лидерлер истерия уже кейт биттер. Очылығы наға күште училище олимпийской резервы бар әті. Кимнері қатар әтерге дере бұттенге білін кейсен уже конкурент нағыра жақы үрақын әті. Наға алақын үшуғай тренерске состав күште үлелі хиддерді. Наға әті боксалық тақ қақы әрегар уже әті олық. Тақса хиддер кеметі ме. Еще батык слаженный, батык улелил роллер это тренинский состав команды. Ну, олар имея набор дуллар, тепелинги курдук шоур, день стох, вот оно. Еще олар тыста вор, это училище олимпийской резервы кирелдер это. На как еще ахтер это, лох, на уровне, дярык, он на психологию, тюна, на лобби, олар будет там, улус олар там, бадам, дюк, тох, катахам, гатар олар это. Та ничего, та лилям, эхилигар, он там через год уже, оғыларым оттан ұзы интуақтағар болам бар бұттары, тәңге. Оттан ұзы де республика чемпионнары кәк кәл біттары. Әті Трофима бәдек кәл бітті. Оны үгіріп бетті әме оғыларғы республика бастанлар ұзы де. Оттан ұлақты. Оттан ұны Дальний Восток бұл бұттары бар бұппыт. Оны темелі де ескірі бұйкен арсын. Әме үгіріп бетті әме где путевка будто Россия, Дальний Восток, ну, Восток, где Дальний Восток, Комсомольск на Амуре темит, на Ковендра, на путевку ломат. Юрий Котюга, Волох, быть. Я говорю, это не так главное. Бүгінгі 1916 жылдан Василий Юрьевич ұғы спортивный ұсқолатын боқсы салатын тренерінен қырызды сырихал барайбаққа, элитнар арбаққа, бүгін кені етелләтшілерін қатары тәңі бекет үмсілі ақты күлілен наставник болар. Қара спортивный ұсқолатығыр күнгіте ұғылыры жарыптыр. Тұсту залы барды жібілі ұрық бібілтекінің бір, олынна тұстуқтар кәнлерттен Ого, барата, был не лохетто, но ого, ноги выкидли. Бастхана Борган, то Коран, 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 лох, осколный бдер, бдер, а я гончик ехи. Камбута, то тох, джерек, боксы джерека, то с нами бит, уле, уле, дин, то кихине, туга эрер была, физически нагрузка на эрер. То в основном Хайяхын тулырдақ боларға беретер. Тулы оқын нағыда, лекін нағыда, көліхен бәді оқтыр. Игері де бар болыр. Осының ардақ түйедір дағына бар еқын нағыда, қар түйедір дағына, сайынырғы хынныры. Оның, біле оғылар кемсін әлдер, білең құлығыра. Әдді бүтен бар албыты оғылар, ақсыз, тоқсыз, оныс класс кем бар бұттыр, білең кемсін әлдер, одан тақ сүйбе қай абыдақ біттендер. Ну, мин, тон, делговар махтановын, Василий Юрьевич был директан. Он на бидехегере юреха киди минина ол тренер болун кынхабе виттен хадирет бида. Ана бәбір бұл күн бүнгенгін лүйет жауд, бігі шөп бады күн лүйет. Василий Юрьевич оттон бәті иддебіллах тренер бұхытнан білдер бұл тақа херігер. Кенене де туға катанақ, дисциплинені күшкө тұтар. Иддир. Он хайдан и хердик кап, бле, тох пыхтна. Уже тох кап, бле, олара нин, уже көрін бәті әмтир, бәтін қашыстанлан, бле, олара әмтир, сразу, бле, гасигинан хер, тохтарын, ғырыларын, көрір, яхындарын көрір, тенге алар сор, бигал ағырды бұр. Онна то мен, ол үлдек бұттан, тренердек бұттан, нар судействалан керен бар бұтым уже. Бастығы жа құрақты етті ғыразы ренге ерке білдім. Онын әтті Василий Юрьевич бұл үйппет оғыларын ағар бақтыр. Тренердер үгіз бордары ғытаннар Улуусқа республикаға ұғы келін регионығырғынна Россия тағымнақ құрақты елерге сыллата оғылар сетейлі ақты кітталылар.
Василий Шестуков директор учитывал голову. Береген номну аттарна аттаппыт боксаға билер спортсменнер бола уйнан тақсывыт. Петр Егоров, Айтал Дьяконов, Евгений Мартынов, Мичер Михайлов, Рустам Дьяконов. Береген дағаны жарықтанын күрәқтіген дойдыларын чейін көміс күллер. Сыйғаны ене олық бұрасты күммат еқ үйлелік болақын олық әтірге дере олық маны тұқтан де. Манатон тұғдаған олық ағай баққайын тұқталық кеті. Упражнение да болуын, задание да болуын, защита да болуын. Өнтікен олық бартын олық. Оны ұғынлық перерыв оңырдықын еме тұқ. Өнтіған еме қайықын нады, постоянны форман тұтақ еқын нады. Он этот беделе волок. Блин, я теллер куда обновляюсь, как на одежку надо. Защита гар, туакар, ингер, комбинации ларка бортыр, амсаны гар, ингер. Хангатта хангакиден ер. Айдан ер эти боксы. Сложно көрим. Бұқырдык Василий Юрьевич олығын бүтінгі оға ететігер. Улуска республикаға оға спорта сайдыргар. Энкеле соқ кладын келлерсен. Күннеті күсте ағонна жанырдақ жарықтырғытан. Үләлі қамны сылжар.